Selamat pagi semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Laboratorium Fisika Dasar. Saya Kasub Lab Fisika Dasar Budiah Wulandari STMT. Lab Fisika Dasar ini banyak fungsinya. Yang pertama adalah untuk praktikum dan ruang kelas. Jadi beberapa mahasiswa yang semester kemarin sudah mulai belajar di kelas ini. Kemudian fungsi yang kedua itu sebagai tempat untuk anak-anak melakukan kegiatan tugas akhir atau skripsi, sehingga banyak sekali alat-alat yang dihasilkan hasil karya dari mahasiswa yang dilakukan di lab fisika dasar ini. Kemudian yang ketiga, tempat ini bisa digunakan sebagai tempat untuk melakukan kegiatan penelitian maupun pengabdian kepada masyarakat, sehingga kemarin mungkin ada beberapa kegiatan yang bisa dilihat kegiatan di lab fisika sudah diupload di YouTube. Lab fisika ini saya dibantu oleh Bapak Hendra sebagai laboran untuk lab fisika. Jadi diperkenalkan, mungkin ada nanti mahasiswa yang memerlukan untuk tugas akhir atau alat-alat peminjaman alat di lab fisika bisa berhubungan dengan saya atau dengan Pak Hendra. Oke, kemudian saya lanjutkan untuk mengenalkan beberapa alat yang ada di lab fisika. Untuk saat ini alat yang ada itu adalah yang pertama osiloskop. Osiloskop ini berfungsi untuk mengeluarkan sinyal output dari elektronika. Jadi dari alat ini bisa terlihat berapa besar frekuensi atau amplitudo, kemudian bisa mengecek juga sinyal apakah sinyal DC atau AC. Ya, sehingga bisa kelihatan atau ada noise di peralatan elektronika. Yang kedua, ini adalah alat heat exchanger. Jadi untuk mengetahui perubahan dari perubahan suhu berubah menjadi energi listrik. Selanjutnya ini adalah alat peraga untuk trainer elektronika dasar, sehingga dari alat ini mahasiswa bisa praktikum mencoba rangkaian seri atau paralel untuk hambatan, kemudian kapasitor, ini ada di sini semuanya. Alat berikutnya adalah mode shape analyzer. Jadi di mode shape analyzer ini bisa dilihat bentuk getaran, karena nanti dihubungkan dengan Arduino ya, sehingga bisa dilihat getaran itu dalam 1 DOF atau 2 DOF dengan bantuan ada beberapa pegas dengan berbagai macam material, kemudian juga ada pemberat dengan pembebanan maupun tidak pembebanan. Dan yang terakhir ini alat hasil tugas akhir mahasiswa juga. Jadi ini adalah namanya table shaker. Jadi table shaker ini berfungsi untuk menguji benda-benda apabila diberi getaran itu nanti besaran getarannya besarnya seberapa, sehingga nanti kalau diaplikasikan di alat-alat ya untuk di dunia nyata bisa ditaruh di sini, sehingga bisa tahu nanti kalau misalkan diberi getaran besarnya berapa frekuensi, maka dia akan getarannya akan sebesar berapa.